Minis travo, kan ou get gouvernman, bann la promet ou later lesiel. E, madam, e, eleksion pre ta. E, donn mwa enn ti vot an ou, kouma sarite. E, sarite, madam. E, sarite, misie. Si ena pou balie divan laport, li pou pran salut, li. Li pou aksepte fer tou. Me selman, li al kouyonn bann dimoun ki pena ledikasion. Li pa pou kapav vinn kouyonn dimoun dan lavil. E, gouvernman, mo pa per twa, mwa, ta, mo pe koz avek twa la. Ouver to gro zorey kouma lelefan. Parti malin pou dir, kaser dite, zot tande li gagn ogmantasion, enn klas travayer ki dan lasoufrans, pena okenn laktialite dan zot. Konbien tan ki'nn donn Lil Moris so valer atraver lemond? Personn pa'nn donn kouper kann, e zot tou tiam-tiam gramatin. Ah, bon dite la. E, ah, bon, ki bon? Lalang gagn bon, lao gagn bon. Kouper kann anba pa gagn bon. Bizin koup sa kann la anba, mo frer. Bizin koupe anba, lao, bizin koupe, ou pe koup zis lao, pe gagn bon. Parti malin pe dir ki li pa dakor avek saler kouper kann e avek saler kaser dite. Bann planter ki plant legim, bann insektisid. Legim tro ser, bann bazarye, zot pe ouver zot gro zorey la. Parti malin pe dir, insektisid tro ser, bazarye pena okenn tor li. Li pena okenn tor li pou vann so legim. Li bizin pey lokasion dan sa batiman la. Kan li pey lokasion, ki profi li pou gagne? Alor, le gouvernman bizin bes insektisid pou tou bann planter dan Lil Moris. Sa se program Parti Malin. Parti Malin pe dir, tou bann vev, tou bann madam ki malsanse zot lavi, ki vreman ena enn lwaye a peye, Parti Malin pe dir, le gouvernman bizin aprouv enn lwa, enn pansion pou zot, enn pansion sifizaman. Madam la, li andikape. Al get komie dimoun andikape. Bann la pe dir, dan sekirite sosial, e nou pe donn pansion par isi, donn pansion par laba. Par milion, par miliar, zot pe dir. Zot pe dir zot labous zot. E, eta politisien, eta depite, eta minis, eta prime minister, vini, si vreman to enn gentleman, vinn get lor later Lil Moris, konbien sitwayin pe gagn pansion. Ena madam, ena mamzel ki pa'nn mars so lavi, li gagn polio, ziska zordi, zame li'nn gagn pansion. Dokter, dokter la, li aveg, li kailous sa dokter la. Li kailous, eta dokter kailous. To'nn konsilte pasian, pasian gagn polio, so lipie pa bon, madam. So lipie pa bon. Li pe ris so lipie pou li travay gramatin tanto. Ki li gagne? 1100 roupi, 700 roupi li gagne. Personn napa tande, minis pa tande. Kan minis gete, minis pa gete li. Minis get anba, get divan, get akote, li pa rekonet. Parti Malin pe dir ki nou pa dakor avek sa. Bizin donn sa bann dimoun ki andikape, ki vreman dimoun, ki vreman, vreman aveg, bizin ogmant zot pansion. Donn zot enn pansion de 10 000 roupi par mwa. Enn bonis de fin dane de 5000 roupi. Bizin done! Bann mama, bann papa ki pov, ki gagn ti saler, zot zanfan malad, bizin al pou opere exteryer. Al gete, mo frer. Gouvernman dir li donn nou kas. Li donn nou, eski li donn nou le maximum 100%? Li pa donn nou. Parti Malin pe dir, kouma mo pou vinn premie minis, kouma mo pran le gouvernman, mo pou donn zot 100%. Fode pa zot per, bann sitwayin morisien, morisienn. Leker pe kase. Zis depite, minis ki lor lagazet. Zis lopozision ki lor lagazet, lor televizion. Kan ou tann dir pep ki'nn vot lopozision, ki'nn vot gouvernman, zame ou trouve ki sa depite, minis la, li al rann vizit a sa bann dimoun ki bizin ena la. Parti Malin pe dir, Parti Malin pe dir, sinp e enn pe dir, bann klas travayer ki vreman pena ledikasion sifizaman kouma Parti Malin, kouma zot divan mwa dan lavil, ena boukou dimoun dan lavil, ena boukou dimoun dan lakanpagn ki ankor ena lakaz tol, bann klas travayer ki finn donn Lil Moris so valer. Parti Malin pe dir ki le gouvernman bizin akord zot sa faver la, donn zot enn ti norm. E pa fini ankor, le gouvernman bizin amenn zot zanfan al gete, si pa ena sink zanfan ou kat ou trwa ou de zanfan, bizin donn enn zanfan, enn pos travay. Pa fini ankor, donn sa zanfan enn pos travay, donn sa mama papa la enn ti loan, enn ti loan de 2 poursan. Dir li, lalwa pe dir, lalwa pe permete, lakaz an tol, pa andrwa ena. Mo donn to zanfan travay, mo donn to zanfan enn loan, mo donn twa enn ti lintere de 2 poursan pou to kapav vreman rekonstrir to lakaz, to lakour, to lafami an zeneral. Mama, papa pou kontan, zanfan pou kontan, zanfan pou pa amenn okenn lavi pou pa amene, li pou kontign aprann. Parti Malin pe dir, sa enn zafer ki tre inportan dan Lil Moris. Parti Malin pe dir, bann peser, kot bann peser ete zordi? Ou trouv peser vann pwason? Pa existe. Dan nou zone ekonomik, dan nou zone, nou ena pwason, nou ena fri d'mer. Enn piti ki dir so mama. Mama la pe trap li, pe rant dan bazar. Li dir, "Eta, eta, mama, gete mama. Degard twa dan lakaz la." Mama la dir li, "Ki'nn arive ta? Ki'nn arive mo garson?" Li dir, "Mama, get bebet la, get bebet dan vitrinn, mama." Eta bann Morisien, Morisienn. Piti la pa kone kisavedir omar dan so lakaz. Li pa kone ki apel fri d'mer. Ki kalite gouvernman pe vini lane vini, lane ale? Le gouvernman pa pou fer sitwayin morisien, morisienn manz enn fri d'mer. Bann frer, zot pe riye, mo apresie, mo kontan. Se enn zafer tre presie mo pe koze. Mo bien konn sa sourir ki zot pe koze la. Sa sourir la mank sa fri d'mer la. Zot mem, zot pa kone ki gout fri d'mer la. Zot dakor ar mwa, mo frer? Parti Malin pe dir, nou bizin ena lazistis. Tou le sitwayin morisien, morisienn, nou bizin konsom nou fri d'mer. Bizin ena touris ki konsome, bann la isi fer roulman. Me telman nou zone, nou later Lil Moris, li preske mem grander avek later India, nou siperfisi. Al gete lor internet. Konbien fri d'mer, konbien etranze pe vinn lapes, pe zwir laswisans dan nou zone ekonomik. Zot pa kone zot. Apar zot manz sa poul pike la, enn poul ki kout 19, 22 zour, bann la fer sa expreseman, se enn biznes ki zot pe fer avek nou, tou bann sitwayin morisien, morisienn. Zot lakes kapav ogmante, zot kas kapav grosi, zot lintere pou ogmante, ki vedir zot bizin pini enn pep. Pini li. Pa les li kone ki savedir fri d'mer dan lavi. Sa, se zot program. Apel sa, se bann sosialis. Parti Malin pe dir ankor ki vreman Parti Malin pe dir ankor, zordi dan Lil Moris, zordi dan Lil Moris, nou ena enn kwin, enn kok, enn kaka, kok, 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 li kriye, me nou, li kriye, li kriye. Kok, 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 li ale, li. Pou les li kriye, li pa fer nanye. Me zot bizin get larealite. Pa zis zot, pa zis zot ki bizin enn lakaz. Eh, sitwayin, mo pe koz zot tou la, bann frer sitwayin morisien, morisienn. Zordi, dan Diego Garcia, bann sakosien, sakosienn pe res plore. Gramatin tanto, Morisien, Morisienn pe vini. Depite, minis dan Lasanble pe pran zot larzan, pe al exteryer, pe rakont zot bann palab. Eh, bann sitwayin sakosien, sakosienn, zot pou gagn zot lil natal biento, biento, biento. Zordi biento, ki biento? Biento, napa biento. Tanto ki vini, zot al kouse zot lili. Kot lasosiasion ete? Kot to ete minis? Kot to ete depite? E pou kifer to promet bann sakosien, sakosienn zot later? E sakosien, sakosienn ki vreman pe dir, nou pa gagn zafer ek Amerikin. Amerikin pena nanye ladan. Se le gouvernman angle, pa Premie Minis Angleter. Ekout mwa bien, mwa sitwayin morisien, morisienn, mo pe koz avek twa. E si zot pa kone, napa boufone, napa riye. Ekout mwa atantivman. Le gouvernman de Angle, zot inn lwe nou Diego Garcia, nou laswer, nou bled, nou disan. Inn les sa avek Amerikin. Amerikin pe pey enn bel loan. Angle pe zwir sa gramatin tanto, pe tyapo dan labous. Nou, nou koumadir, sipoze laverite. Konbien minis, minis etranzer, premie minis, to'nn rakont tou zistwar, to donn sakosh, sakosh bann paspor etranze, to kapav drwa res dan Langleter pandan konbien tan, e pa de problem. Nou, nou bizin kone, mo frer, nou enn sitwayin pou nou sa. Sa dibien la, se zot, zot disan, zot lavenn, pou zot zenerasion, de zenerasion. Zot pa kas latet, wi, kan nou prosenn zenerasion pou leve dan demi siek ou enn siek, bann la pran konsiderasion, bann la pou dir papa, mama ki arive, nou ena enn lil, zordi nou ledikasion ti feb oparavan, aster get konbien lane apre demi siek, enn siek, zordi nou ena kas pou nou kapav fer devlopman, nou ena kontak, nou bizin rod nou lil natal. Napa bliye bann sitwayin morisien, morisienn. Pa les depite, minis kouyonn zot. Mo bien kor, ninport ki parti politik koz ar zot, zot pa pran kont. Parti Malin pe dir ki nou bizin pran sa an konsiderasion. Parti Malin pe dir, Lokes Lamikal! Lokes Lamikal, mo sinpatiz ek tou sa bann lafami la. E mo pe dimann lapolis enn lazistis lor sa bann dimoun ki pe kondane dan Lokes Lamikal. Parti Malin pe dir, mo pe dimann lazistis lor kes sa de polisie ki mor dan Kaskad la. Eski sa inspekter la, li ena enn sertifika lor natasion? Eski inspekter lapolis, to pe ekout Parti Malin la? To ena enn sertifika lor natasion? Zot ena zile sovtaz? Zot ena bann balon kan sa bann polisie la pe rantre, pe pran, pe sant natasion? Eski enn sant sa? Eski Parti Malin pe dir ankor, zot ti dir zot balon gaz konpletman kan ena enn problem pe deroule? Kot lafors lapolis ete dan Moris? Nou'nn perdi de polisie, mo frer. De, trwa. De? De. De polisie, sorry, eskiz mwa. De polisie. Nou'nn perdi boukou larises, nou'nn perdi. Parti Malin sinpatiz avek sa de polisie la e sinpatiz avek lafami. E Parti Malin pe dir ki le komiser de polis, ek mo gran leker mo dir, bizin aret sa inspekter la. Fode pa ki li demisione, bizin aret li. Fode pa ki pey li so lomsom. Pa bizin ki fer. Si sa polisie la osi, me la fer enn erer, li pena bak politik li. Li pena kouler pavion li. Met enn handcuff. Baw, dan sel. Pou le koson. Twa kot to ete twa? Kot to ete, kot to ete twa? Bizin ena lazistis. Parti Malin pe dir. Parti Malin pe dir. Bann polisie, polisier ki vreman, depi an 1996, bann polisie, polisier pena okenn indikasion. An lane 96, ti ti enn lig pou zot, zot bien kone zot. Depi an 1996 ziska lane 2013, napena okenn nouvo liv ki'nn tire pou bann lafors lapolis dan Moris. Kifer? Mo poz le komiser de polis lakestion. Kifer to finn fer sa? Pou ki koz to finn fer sa? Ki lapolis pena okenn liv. E Parti Malin pou dir ankor, mo pa fini avek zot. Kifer promosion pa'nn large dan lapolis? Eski zot atann eleksion pou larg promosion? E politisien! E depite, minis, prime minister, mo pe dimann twa, to bizin atann eleksion pou to larg promosion lapolis? Parti Malin pe dir li pa dakor. Tou sa bann problem pou vini enn ti moman, en? Mwa pe koz pou nou, bann sitwayin morisien, morisienn. Mo ena mo kestion, mo ena fas a fas biento, napa per zot. Parti Malin pe dir, dan labank Barclays, konbien detournman fon nou'nn gagn dan Barclays par milion? Eski zot inn trouv ki sitwayin met enn handcuff dan so lame? Minot. Eski inn mete? Eski inn ferme dan sel? Brasle pa'nn mete, lasenn inn mete pou dekore dan likou, to enn gran dimoun twa, nou bizin apresie twa. Enn ti bravo pou sa bann Barclays la, bann frer. Enn ti bravo, pa bizin ezite. Pa onte, pa zot onte. Mo tann enn sitwayin morisien, morisienn, dan Commercial Bank. Dan Commercial Bank, enn sitwayin morisien ki fer? Zot pran enn klas travayer, zot ferm li dan kof, li toufe. Li toufe bann sitwayin morisien, morisienn. Nou pe riye, nou pe kontan, nou pe gagn sansasion, nou. Toutou Parti Malin pe koze. Zot konn sa soufrans la? Pran zot, met zot dan enn bwat, kol bwat la partou. Zot pouri, zot kile an lang morisien. Zot toufe. Nou perdi enn sitwayin morisien ankor dan labank komersial, dan kof. Kot sa bann personalite ki finn al laba, ki finn fer brakaz la, eski zot inn arete? Pankor. Eski zot inn kondane dan prizon? Personn napa kondane. Zordi, pa kone kot kes la ete zordi. Antan ki enn sitwayin morisien, morisienn, mo apresie zot, zot devan mwa azordi. Nou bizin kone lazistis ki pe deroule dan nou lil Moris. Nou fon sa. Se pou nou sa, sa bann souvenir, sa bann kas la. Eski sa bann kas la inn retourne? Eski Aki Insurance, konbien li kouver e konbien exakteman so sif dafer inn ale? Biento Parti Malin pe leve sa bann dosie la. Parti Malin pe dir, sitwayin morisien, morisienn, tou depite, tou minis, Premie Minis, enn gran voler, tap lame! Enn voler, enn kokin moped pandan konbien lane? To aste enn loto, ou anrezistre li lane 2000. Apre lane 2005, ou vann li, ou al repey enn lanrezistreman. Lan 2007, ou revann li, ou pey enn lanrezistreman ankor. Eta, mo vann sak 10 pou pete, mo pey 10 lanrezistreman. Kot to pe ale? Kot to pe ale? Bann tior, bann voler depite, kit lopozision isi, mo koz ek twa, hein? Mo pe koz ek twa, mo mont mo ledwa. Kan ou aste enn loto, Morisien, ak lalwa, dan bann gran, gran pei etranze, li dir ou koumsa, ou fer enn lanrezistreman sorti lane 2000. Ou vann sa loto la lane 2003. Ou pena okenn drwa pey enn deziem lanrezistreman, ou pena drwa peye. Ekout sa bien, mo frer, ki ou bizin fer? Kan ou aste loto la, ou pey enn transfer selman. Zis transfer, ou pey enn transfer, enn 400, 500 roupi dan lil Moris. Parti Malin pe dir, sa loto la, ninport ki ler, kan ou enn propriyeter, ou ena lekouraz pou kapav roul sa loto la. Ou kone ou pena gro, gro lanrezistreman pou peye, ou kapav al NTA alez, pena okenn problem, e kan ou al gouvernman, ou kas, enn, laba, aster ki li pe dir, zot pou privatiz, zot pou privatiz nou fitness. Parti Malin pe dir, mo pa dakor avek sa. Privatizasion fitness, mo pa dakor, le konpagni NTA. Parti Malin pe dir ankor, nou bizin gard nou CNT, nou bizin gard, rekonsilie nou Air Mauritius, nou CWA, nou lakonpagni Orange, nou bizin gete kouma nou pou fer biento. Fode pa ki nou ekout bann politisien, bann voler.